Pordoy, sus nangaluyan na jud akong ipang sprayan ka pordoy oh. Naluyan sila ka pordoy oh. Oh. Wow, nakapiguyag na ka pordoy. Napagkabuyag-buyag na talaga nila. Ano ka pordoy, surfing yung ka pordoy. Oh. Ano yung permerong black ka pordoy. Ano oh. Kani, ano ka pordoy oh. Ano luya na po ka pordoy oh. Asig luya na po ng sagbot ka pordoy oh. Luya na po. Nunay ko ikatong black pordoy. Luya na ko isprayan. Ito ang pangatlo ko pordoy. Oh. Napagkabuyag-buyag na talaga pordoy oh. Yan nyo. Napakalusog na. Napakalusog na nila. Sana all makapagkagandang napakabuyag na talaga pordoy. Hanggang dito lang pordoy.